Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Til mín komin í sófann Hilda Jana Gísladóttir sem hefur nú yfirleitt setið í þessum stól. Ertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Hvernig nýja lífið? Nýja lífið dásamlegt. Ég var náttúrulega búin að vinna í fjölmiðlum í 18 ár. Já. Sko, þar með talið 9 ár hérna. Akkurat. Og 9 ár með þennan þátt. Já. Ef að prófa að skipta. Spurði hvort að þú náir 9 árum í stólnum. Nei, veistu það, ég veit það ekki. Ég skulum alveg sjá til með það. En einhver eftirsjá söknuður, ertu bara guðslifandi fegin? Ég eiginlega alveg guðslifandi fegin. Ég átti yndislegan tíma hérna og, og náttúrulega svakalegan rússibanna líka. Það náttúrulega ekki easy peasy að vera að reka svona sjónvarstöð á Akureyri. Það eiginlega bara ekki easy peasy að reka sjónvarstöð á bara Íslandi. Og, og ég gaf þessu, held ég bara allt sem ég átti, blóðsvit og tár, en líka mikið hlátur og gleði. En það var bara alveg komin tími. Já. Á að fara að gera aðra hluti og hérna og þetta er í rauninu var alveg gamall draumur hjá mér að fara í stjórnmál. Já, já, já. En gat náttúrulega þetta aldrei tekið þátt í neinu stjórnmálastarfið þegar maður vinnur í fjölmiðlum. Þetta náttúrulega frekar svo mikið jarðsprengju svæði, sko, hverja þú tekur í viðtal og svona já. Að vanda sig. Nákvæmlega. Og ég held ég að gert það, mjög fyndið þegar ég steg fram að þá voru allir rosa hissa því að það héldu allir í öðrum flokkum og ég væri alltaf í þeirra flokki sem var mjög krútlegt. Það var bara verið sem inn í þeim viðtölum að allir tengdu bara. Já. En það er náttúrulega líka bara það að vilja tala við hvern og einn heldur en frekar að vilja koma sínum sjónarmiðum á framfæri. En svo kannski eftir að hafa að varum miklum tíma í að fá sjóna með annarra þá einhvern veginn kannski líður manni líka sem maður hafi kannski eitthvað fram að færa sjálfur sem að var kannski ekki ástæða til þess að nota þegar maður sjálfur fjölmiðlamaður. Svona eftir á hygg er þetta eins og bara mjög svona lógísk leið já. Í rauninni að þú er búin að kynnast svo mörgu og miklu og einhvern veginn öllum kemum samfélagsins. Já, þetta nefnilega stundum fólk að tala akkur fjölmiðlamenn fara í stjórnmál, það náttúrulega nákvæmlega sömu ástæðu fara í fjölmiðla. Áhugi á samfélaginu, áhuga að hafa áhrif, áhuga að breyta og ég var náttúrulega fréttamaður fyrst, bæði á RÚV og Stöð 2 og Aksjón heitinni, Akureyri á sjónvarpinu Aksjón. Þannig að þú veist, það eiginlega gefur alveg auga leið að vilja hafa áhrif, að vilja gera heiminn betri, að vilja taka þátt í samfélaginu, þú veist, maður fyrir ekki í þinn að bransa bara fyrir peninga, nei. Sko. Nei. Þannig að nú ertu bara komin þangað til að geta haft áhrif svona bein. Og það kannski, ég með fór í gegnum sko, mikla vangaveltur varandi það allt saman, því að sko, þegar ég var kannski yngri þá er ég kannski mjög svona mikill rebel í mér. Langaði að breyta heiminum og þetta allt ógæslega heimskulegt og þannig að svona stóra myndin er svolítið að langa taka þátt í því að en án þess að halda að allt breytist á 09 að það sé gert í sátt og samlindi og kannski meira svona dropin hólar steinin heldur en að alla smassa allt í klessu sko. Það er ekki tilhert þessum kannski árum þegar maður alla smassa allt í klessu. Já. Svo bara læri maður að þannig virkar þetta. Já, en á sama tíma held ég að sé svo mikilvægt að halda í þann neista að því það er rauninni takmarkið. Auðvitað dreymir mann um heim það sem öllum líður vel, það sem er friður og jafnrétti og jöfnuður og allir lifi sátt og samlæti og það er ekki fátækt og engum líður illa og þá ekki að vera þannig að maður gleymi að það er drifkrafturinn. En bara, en það tekur ákveðin tíma en leiðum maður hefur hugmyndafræði í hvað átt maður að fara, þá er svo auðvelt að taka allar ákvarðanir á leiðinni ef það er það sem að lætur hjartamann slá. Leiðarljósum hans, já. Og nú eru þið búin að mynda meira hluta sem er þá bara gamli meira hlutin sem hélt velli, rauninni. En þannig er þú komin nýinn og fleiri. Já, við erum sex í þessum nýja meira hluta og sex í. En hérna, brúm, búm, tsch, en við erum þrjú sér satt ný. Þannig að þetta tók svolítið tíma að svona líka kynnast, treysta og fara í gegnum svona þá hluti. Þannig að þetta er svolítið öðruvísi heldur en kannski bara að halda áfram. Já, akkurat. Og kannski hafa, en á sama tíma þá var þessi meira hluti sem að var síðast í raunin að vinna margt mjög gott. Já. Og Sérðu einhverja svona áherslu breytingar eftir að þið tóku þetta nýja blóð kom inn í eða er þetta svolítið einmitt bara áframhald á því sem var í gangi? Sko, ég upplifa að það sé verið að byggja í rauninni á þeim grunni. Ég upplifa að við getum haldið bara áfram. Það var lagður mikil áhersla á að greiða niður skuldir á síðustu 4 árum sem gerir það verkum meðal annars að staða, fjárstaða sveitafélagsins er nokkuð góð. Okay. Það er náttúrulega bullandi sóknarfæri, fólk er að fjölga og tekur að aukast og svo framvegis. Þannig að
sko stefnubreyting og ekki, nei, ekki grundvallar. Eða áherslu, er eitthvað svona áherslu munið. Og það kannski. Kemur kannski hreinlega frá sko samfélaginu sjálfu. Vegna þess að, síðasti meirhluti lagði mikla áherslu og á sagt, samtal og samráð, ekki síður og bæði minni og meirhluti í rauninu störfuðu mjög vel saman sem lið. Já. Og það finnst mér mjög fallegt. Það skiptir rosa miklu Kemur öllum til góða einhvern veginn og íbúunum. Það er það sem, að þetta var endan og snýst það, en ekki flokkana og endanum snýst þetta að gera vel við fólki. Og það er það sem að ég og það sem að var skemmt þetta því sumir gaggrindu þess að kosningabaráttan er svo bitlaus og þetta væri áhugaleysi og svona. En það kannski endurspeglast ekki síst í þeim stjórnunarstíl meirihlutans að vilja eiga í samtali frekar heldur en að kýla í gegn bara sínum baráttumálum með góðu og illu, heldur að hlusta og skipta skoðanir hvort sem það er í minnihluta eða innan meirihluta eða í samfélaginu. Og þess vegna kannski komu líka fram málefnaskrá sem að voru mjög svipaðar milli flokka vegna þess að það búið að setja tóninn og ætlum að hlusta á samfélagi. Og það sem samfélagi var að tala fyrir þessa kosningar var voru skólamál, voru leikskólamál, voru hérna öldrunarmál og þetta endurspeglaðist hreinlega í stefnuflokkana af því að við erum að hlusta á samfélagið og það er náttúrulega lykilatrið. Þú situr ekki bara eitthvað einn út í hotni og vilt gera þetta og myndar síðan bara meiri hlut og kýlir það í gegn. Það er ekki eitthvað neginn af því að ég upplega bæjarfulltrúar séu þjónar, þjónar bæjarbúa og þurfa að hafa sko helmingi fleiri eyru heldur en munn sem við sem betur fyrir eru með. Og hérna sem þýðir við þurfum tvöfalt meira að hlusta heldur en að tala. Slagorðið hjá samfylkingunni var gerum Akureyri skemmtilegri, er það ekki rétt? Það var síðast. Var það síðast? Já, núna var það áfram Akureyri. Ah, ok, ok. Og hérna, en það er... En það er samt á stefnuskránu að gera Akureyri skemmtilegri? Það er eitthvað stefnuskránu formlega, en það er eitthvað sem við eigum að hafa í huga. Þannig að það þarf að vera gaman. Bæði þarf að vera gaman að vera í pólitíkinu og svo þarf að vera gaman, bærin mál að vera skemmtilegur. Og það er svo fyndið þegar að vera að tala sko áherslur og hérna að sum hreinlega bara má vera skemmtilegt. Það er bara valjú í því að hlutinni séu skemmtilegt. Hvar sérðu helstu sóknarfærin þar? Það er líka bara í litlu hlutum. Þú veist, hvernig getum við nýtt til dæmis menningu okkur og listir betur? Og hérna vegna þess að það er á endanum svolítið mikil kjarni í samfélaginu að hérna að geta haft meiri lit, meiri gleði, eins og til dæmis bara hjörtun í umferðarljósunum. Pínu lítið mál sem kostar ekki neitt eila eða skilur upp bara einhver svona einhver athygli. Já og bara svolítið meira af verkverkin hérna sem hafa verið niður í bæ. En svo Ísafjörður ótrúlega skemmtileg hérna gangbraut sem eru þrívíð. Alls kyns svona litlar ótrúlega lausnir sem gleðja. Sem að gleðja. Haukur hérna á græna hattinu var einmitt að setja inn hvernig væri að gera svona píanó gangbraut yfir á græna hattinn. Það er mjá, það, bara snilda. Já, það er svona eitt af þessi. Lítið. Já, og þetta er ekkit sem að breytir grundvallarstöð, en það segir svolítið hverju er. En gerir bæn því alltaf þegar ég á rauðu, þá ég eitthvað bara svona, æ, krútlegt, við erum bara með hjörti. Já, já. Náttúrulega gæti ekki verið á betri stað, minna sig að vera ekki pyrraðar enda, maður svo sem aldrei pyrraðar í umferðinni hér. Nei, það er, ég reynda, ég man eftir þegar að ég frá Reykjavík, sko, ég man þegar ég flytti norður og ég fatt að ég væri orðin Akureyring og það var þegar ég fór eitthvað fuss og sveið við því að það væru þrír bílar alveg heilir og undan mér á rauðiljósi. Og var eitthvað bara voðileg umferð, er þetta? Og maður minn sagði bara, nú ertu orðin Akureyringur. Velkomin. En segja okkur aðeins hvernig líf þitt er núna, er það eintóm fundarhöld eða hvernig, kannski bara ertu of nýbyrjuð, er þetta ekki búið að skýrast ennþá? Það sem að er allan að gerast hjá mér núna er að ég er að leggja rosalega mikla áherslu og koma mér inn í, ég er formaður Akureyrarstofu. Akkurat. Og hérna, þannig að það skiptir mér miklu máli að lesa samninga, lesast þær stefnur sem að hafa runnir og þetta fundagerði sem ég var svo sem búin að gera líka. Og koma mér svolítið inn í að því mér langar að fókusa svolítið á það að læra og meðtaka upplýsingar. Þú veist, ég þarf ekki að byrja alveg á hreinu borði og byrja bara ekki að finna hjólið. Nei, ekki bara að kynna sig og setja sig inn í málin. Og síðan bara kynna mér, ég er að fara námskeið í næstu viku, þannig hvernig maður á að vera bæjarfulltrúi. Hvernig hérna fara og hérna ræða fundastjórn og svona þetta praktíska. Svolítið svona mikið praktískt. Gerir síðan ráð fyrir að fara á vinabæjamót, minnst það svolítið spennandi. Já. Hérna, það fylgir þessi, alls konar heimsóknir og... Og hérna, þannig að já, ég, þetta er svolítið það og líka kannski aðeins að fatta hvernig virkar og kynnast kannski betur þó ég þekki alla sem eru í pólitíkinu. Þá hérna, er maður að kynnast það með allt öðru í þessu vettvangi heldur en hér þar sem allir eru bara einhvern veginn í gúti fíling, sko.
En hérna í Akureyri, hverjir eru í fullu starfi sem bæjarfulltrúar? Er það bara allir eða eru sumir að vinna með eða hvernig er þetta? Ég er ekki alveg með þetta á hreinu. Herðu, það er ekki skrítið og sért ekki með þetta á hreinu vegna að hérna, þetta er, mér finnst þetta pínu skrítið, Já. En þetta er hérna, það er sem sagt þannig að þú ert í 25% vinnu held ég ef þú ert í bæjarstjórn. Já. Svo ef þú ert forseti bæjarstjórnar eða formað bæjarráðs, þá ertu ykkur aðeins meira hlutfalli og síðan að þú situr í bæjarráði þá er það líka 25% vinna en ef þú ert í bæjarstjórn og bæjarráð þá ertu í skilgreindir 50% vinnu okay. Ef þú ert líka með nefnd þá er það skilgreint sem 10% vinna þannig að þetta þannig sumir bara... eru kannski komnir upp í 100% Nei, nei. Það er að þú eiginlega getur það ekki eins og ég þá er ég hérna oddviti meir hluta þá er skilgreint held í starfshlutfall mitt 69% Já. Og ég hef tekið það ákvörðun að ætla að láta það duga Já. Og bara vegna þess að ég... Og Akureyrar stofa þar bara inn í það? Já, inn í þessum 69% að hérna, það 10% vinna. Þannig að þetta svolítið svona... Fyndin? Já, mér finnst þetta... Leikur á tölum? Þetta fyndin leikur á tölum vegna þess að hérna, líka það við höfum séð það að, hérna, að fólk hefur brunni fljótt upp í þessu, já, vegna já. Þess að þetta 100% vinna, það vita allir. Já. Þetta bara snýst hvað allar að fá hlutfælslega mikið greitt. Já, já, já. Og hérna, og síðan getur, hægt að rökræða það hver sko launin ætti að vera. Eru launin betri en hérna en fjórum eða? Nei. Nei, ok. Nei, ég hérna lækka í launum við það. Já. En hérna, það nú ekki ástæðan fyrir að ég fór heldur, það ekki peningar. Nei, nei, nei. Og hérna, á ekki að vera það, á að vera ástríða. Já. En á samaskapi þá náttúrulega skiptir máli að fólk neyðist ekki til þess að vinna hérna, fullt starf ef það á að eyða svona miklum tíma sem mér finnst það eiga að gera og það örugglega meiri heldur en 100% vinnu að hérna, þá finnst mér að það svona persónulega finnst mér að þetta bara afgreiða það vegna þess að síðan ef þú ert í minnihluta þá ert ekki í bæjarráði ef þú ert í öðru sæti og, en það samt þörf á vinnunniðinni ekki síst í sko lobbyisma í tengslaneti í að kynnast þínum innviðum tala við fólk mæta á fundi mæta á ráðstefnur og ef þú ert ekki að gera allt þetta sem ekki skilgreindur undirbúningur per se fyrir þessum fundi að þá öll hin vinnan skiptir líka nefnilega mál og ekki síður vegna þess að stærsta máli er náttúrulega tengsl ríkis og sveitafélaga. Já og nú ætlum við að auglýsa eftir nýjum bæjarstjóra Já. Og hann þarf að aldeilis að pönkast í ríkinu eða ekki. Jú, við þurfum bara öll að gera það Já. Og ég vona að það verði hvort sem við erum í minnið að meirhluta. Minnihlutin er ósáttur og hefur boðað svona, eða minnsta kosti oddviti sjálfstæðismanna hefur boðað harðari pólitík og finnst þessi samræðu pólitík sem var á síðasta kjörtímabili hafa misheppnast. Okay. Sem ég náttúrulega ósammála og hérna þannig að en á sama tíma þá held ég að sé gríðarlega mikilvægt hvort sem við ætlum að pönkast þar eða ekki í því leikrit öllu sem hann sem minnir á morfískeppni að við gleymum ekki að þetta snýst hagsmunni bæja búa og þessa svæðis sem við erum hluti af og þar þurfum við að vera svolítið saman í liði ég trúi því ekki að einhver þó hann sé í minnir hluta ætla ekki að berjast fyrir millilandaflugi, flugvelli, flutningskostnaði, betri rekstrasamningu fyrir öldrunarstofnanir og svo framvegis. Sem við öll þurfum og þurfum að vera að því fyrst og fremst erum við að vinna fyrir hennan bæ en ekki flokkin okkar. Eins og þú veist, þá fær maður alltaf fram yfir tíman já, og við erum hvernig langt fram yfir tíman. Kæra... Ekki mín ábyrgð núna. Nei, nú er þetta bara allt mér að kenna. Herðu, takk kærlega fyrir komin og gangi svakalega vel á nýjum starfsvettvangi. Takk fyrir.